Boynunu bükme be Halivan Sultan. Bükme. Ertuğrul Bey'im için endişelenirim Deldemir. İnşallah şu koca başın hainliği ifşa olur da Konya'ya gitmekten kurtuluruz. İnşallah kızım. İnşallah. Lakin insan kaderinde ne varsa onu yaşar. Daha çok yolum var dayı oğlu. Çolakların sana pusatını unutturmuş. Aç gözlerini. Aç gözlerini, etrafına bir bak. Hani nerede? Nerede Moğollar? Hani nerede? Saldırın! Tuğtekin de hiç fena değilmiş.